Komið sæl, þetta þátturinn frumkvöldar og ég Elinóra. Hjá mér í kvöld Reginn og Haraldur frá Fíbra, verið velkomnir. Takk fyrir. Ef ég byrja á þínum bakgrunni, hver hann Reginn? Já, ég hef verið að búa til báta úr trefjablasti svo lengi sem elstu menn muna, eða síðan 1977. Nú, það var langt síðan. Já, og þá var enginn sem bjó til báta. Nei. Og á þeim tíma þá var nú siglingamálastofnun, svo ég hét þá. Sem réð öllu og hérna þeir rákum út þannig að við gerum ekki báta úr eða skip og trefjablast. Þetta ekki viðurkennt efni. Okay. En í dag þá sést ekki til að bátur á bryggjunum og stálbátun eru svo umstabil að hverfa. En af hverju byrjaðu að búa til bátu úr trefjablast? Já, það bara mér langa til að búa eigna spát. Það var eiginlega bara þannig. Já. Og frændi minn í færum, hérna færsku bergjubrotin, reynestur, sko. Já. Að hérna mér langaði til eignast bát og hann hafði verið hérna á Íslandi í nokkur ár og ég spurði hvort ég geti ekki fengið þokkalan bát á góðu verði. Það ég skal bara láta að fá mót og þú bara býr til þinn bát sjálfur. Já. Og ég byrjaði bara, fékk móti og var með svona litla auglýsingu í mokkanum, svarkvítar hendar og leta hann inn í mokkan og ég seldi bara strax, hvað held ég, það bara 15 báta. Já. Og menn bara borgu í þriðja og ekkert mála að koma þessi kong. Já. En hvað hafðir verið að gera fram að því? Já, ég raflurki. Já. En það hefur hjálpað mér kannski meira að vera flugmaður. Mm. Kunna að skila á hvernig sko flugulfræðir og það ekkert ósvipað og að vera búti hérna í bátana sko. Ertu flugmaður líka? Já. Já, ok. Þannig að þú eru ýmislegt brallar svona gegnum. Já, ég hef nú aðalega verið að smíða þessa báta, sko. Það er nú eiginlega stóra máli, sko. Já. Yfir 400 báta. Já. Og hérna þróa mikið verklega allt þar, sko. Mm. Það voru litla fáar reglu til hérna áður fyrr, sko. Já. En til þessi hérna núna að yfirfæra það, taka það allt saman yfir í að gera hús sem ekki leka, það er bara stóra málið. Já, en við komum nánar að því já, okay, að þessu eftir. Og ég ætla að fá þinn bakgrunn líka, það er alltaf hver hann. Ég er arkitekt já. Og en hef alltaf haft mikið áhuga á tölvum og svona tengdu því. Já. Og við Reginn erum nú kynnust í gegnum þann áhuga minn. Já. Af því ég var með hugbúnað sem að hann fór að nota á sínum tíma. Já, í bátana? Til þess að tegna báta. Já, ok. Já. Og síðan hef ég verið tengdur þessu hérna, Building Information Modeling sem er upplýsingalíkan í mannvirkjagerð. Og það er svona önnur ella á sama. Er það í svona tölvu? Það er í raun og já, það er að tengja upplýsingar um hérna, byggingarefnið og annað. Líkani sem að menn eru að nota þegar þeir eru að tekna og það þýr það að menn tekna hlutin á einum stað og allar teikningar eru raun og voru bara mynd af líkaninu sem þú gerir. Þetta þýðir það raun og voru að þegar þú gerir breytingu á líkaninu þá lagast teikningarnar alls stað. Í stað fyrir með gamla hættinu þá þurftur alltaf að fara og laga hverja teikningu fyrir sig. Þarna ertu búin að koma í veg fyrir svona misræmi. Okay. Í það er snið. Já. En það er allt annað mál. En hann dró mig eiginlega inn í þetta fíbrádæmi svona bara út frá þessum gamla kunningskap, má segja. En hvernig kviknaði hugmyndin að fíbrá? Að gera húsin? Já. Já, það var eiginlega þannig að hérna, ég á konar á, hérna, á Sauðárkrók og var að gera þar, sitja í gang vestæði. En maður fer ekki í gang með að búa þetta bát nema að gera pröfur og senda þar inn til hérna prófun að mæla glerinni alltaf og brotel og allt það sko. Og ég var með nýja vélar og nýja mannskap og ég þurfti að hérna prófa þetta allt saman. Og við prófum að gera hérna lítið stykki sem að hérna ég sendi síðan inn til Siglingastofnunar. Ég vantaði mig aðeins áður en að gera það að æfa með, aðeins með þetta. Með nýju vélarnar og kallana og fékk steinullina
sem náttúrulega búin til á kroppnum, kemur úr fjörunni, sko. Og hérna, fór ég að fikta við þetta, þá bara allt henni rennur upp fyrir mig. Vá, ég get bara nota steinullina sem kjarna og það hefði aldrei hvarla að mér. Að var hægt að nota þetta sem að, í mínum huga bara mjúkt efni, en það að búa meðalla, þá þetta orðið stíft og það bara töluverð berandi og þetta nota það í samlokur. Og hérna, svo voru að gera dagana í hérna tvo daga og svo. Sagði strax, vá, við erum búin að gera hérna alveg tíma og dökutun. Og mér fór að tala síðan við byggjafyttur á, sem bara hérna svona 200-300 metrar frá mér. Já. Og reyndi Jón Bersi, sem nú frægur fyrir að vera strangur, Já. Sem betur fer. Og hérna, sínum þetta, og hann tekur þennar svona kub og sagði, vá, já, heyrðu. Þetta bara æðislegt, áfram með þetta, ég ekki að segja stimpli þetta núna, en bara klára þetta mál. Ja. Og ég fór og sýndi hérna Eyþóri Rafn hjá hérna HÍ. HR? Já. En ekki HR? HR, já, alveg veist, já. HR. Já. Og hérna, hann var kallar á laugardegi útmaður hjá honum andra. Og ég sýnum þetta, hann segi, vá, ég bara aldrei sé svona áður. Já, ok, segir ég, lístu vel á þetta. Já, ég skal alveg taka hátt í að hérna, álagsbrót og þessar og hérna, sem hann hefur gert. Þannig að ég fekk þarna tvo mjög öfluga menn með mér, sko. Og síðan hefur verið að tala líka við hérna, verkvæðing sem heitir Ríkarður Kristjansson. Afskaplega, hérna, svona mikil stuðnus með þessa máls. Mikil steypus hér svona ykkur. Já. Já, ég held að við vilja steypa hana, sko. Já. það er sem sagt engin steypa í fíbraeiningum. Nei, ekki nema að við viljum kannski nota það í gólfplötur, getur verið, sko, í sömu tilgjum. Já, nota flota þá gólfiðurinn og verið til þess að fá er efsta lagi sem að það meira upp á hljóða en okkur og annað. Já. En hérna, skoða eru engalefi, eru enginn sem búin að gera svona áður? Nei, það var nú eitt sko. Áður? Ég í bátunum hef ég aldrei verið að hérna heyrðu um engalefin. Nei. Og hérna, síðan var svona fólk í kringum alltaf að tala um engalefin. Þetta var svo ofboðslega dýrt og alltaf sko og hérna, vildi ekki vera þessu. Nema svo, þú segir, ok, heru, ég gera eina góða til, ég best að fara að tala við þetta fólk hann eða samtökum hugastmann einhvers leiðis. Lítið hvort að þeir geta eitthvað leiðið mig. Kannski er einhver þar sem að gera þetta ódýrt og svona. Og ég fyrir að tala við þau. Og þau bara útskýrta fyrir mig. Það var enginn á þeirra lista sem að svona bara er alveg freistóðu sem kosti alveg miljónir að gera þetta. En leiðbundi okkur hvernig við getum gert það sjálf. Og við vorum í þrjá daga að semja texta og svona ok, fannst þau það þokkaleg. Svo allt einu bara rekur á fjörum minni maður sem heitir Helgi Hannesson, hann er með 15 ár reynslu að fástu einkaleyfi í fjórum löndum og var meðal annars að gefa út einkaleyfi hérna á Íslandi. Það vill hann til að hérna, hann og fjölskylda mín eru bara góður hérna, fjölskylduvinir og hann sagði, heyrðu, ég skal bara, mér lýst svo rosalega vel átegað, ég bara gera þetta, hérna, komdu bara með þetta, við byrjum á þessu. Já. Og vitum en við erum konum með skrefthöð í þessu, en það sem er aða máli sko, í þessu varandi einkalegu, það er að vita það að við séum ekki búin að byggja hús sem að einhver er annar með einkalegu á. Já, og þeir eru búin að láta að kanna það? Við erum konum með lengra það sko. Okay. Já, við erum konum svona með einhverja putta á, hérna, á einkalegið, en þetta að fara í þetta, á þess að hérna, maður bara fari með áslunin í, hérna, í þann kostnað, til að byrja með, sko. Já. Þá hitti ég hann Helga og bara hann er tilbúin að taka svona verkefni, sko. Já. Já. En þitt verkefni, eða hlutverk í verkefninu, er Já. Það sérst, að halda utan um? Það er svona byggingar hlutin. Já. Tengingin við mannvirkjastofnun og fá leyfin og svoleiðis. En líka svo sem maður hefur komið inn í sko, við höfum verið að gera tillögur af húsum og að gera teikningar af þeim, útlit og annað. Og það er svona partur af þessu líka. Já. Sölu gögnin í raun og verið. Já. Búa til söluvæna vöru. Já, einmitt. Já. Húsa fólk ranga til eiga. Já. Það er málið. Já. Og
og það þetta hefur verið að koma bara mjög vel út í raun og veru sko. Alveg svakalega, hann hefur teiknað mjög skemmtilegar. Já. Komið teiknað góða myndir og hugmyndir hvernig að útfara úr þessum einingum. Mm-hmm. Og bara við erum bara fullir bjarsýni með að það þannig við fáum fullt á kaupendum. Við erum búin að fá mjög góð viðbrögð sko, fólk mikið að forvitnast. Og það eiginlega háir okkur núna að við erum ekki komin með sem sagt vottun frá nýsköpunarmiðstöð eða mannvirkjastofnun að verið að vinna í því. Og það getur tekið sinn tíma, þetta svolítið þungt kerfi sem að maður þarf að komast í gegnum. Og háði einhverjum Evrópureglum sjálfsagt. Já, við hérna innanlands erum við að vísu þurfum við ekki að vera með sko SI vottun eða eitthvað sambærilegt, en við þurfum að fá einhverja vottun. Og gangi gegnum hérna prófanir sem við erum höfum verið að gera við höfum verið með honum Beinni Martins hjá Nýsköpunarmiðstöð og svo Eyþóri hjá HR. Og þeir eru búin að gera sko burðaþols prófanir á einingunum. Og líka búið að gera prufanir með svensat, einangruna gildi og hvernig sko, hún að koma út einingin. Vorum þær eru saman settar þannig að við erum með svona stífingar á milli, ytra byrja svo innra, til þess að auka styrkin á hérna, einingunni. Og við vorum pínulítið rættir það að þetta gæti verið kuldabrú, sem að því að hún hafi ekki sömu eiginleika og steinullinn. En reynslan sýnir að það það lítil leiðni í plastinu sjálfu, að það ekki vandamál. Og það mjög gott að vita. Já. En við hérna, þurfum að taka auglýsingar og eftir auglýsingar þá ætlum við að fjalla nánar fíbra. Ok. Fáum við auglýsingar núna. Sparaðu með Bónus. Sama vöruverð land allt í Bónus. Íslenska heiðalambið frá Kjarnafæði kryddað með villtum íslenskum kryddjurtum. Veldu gæði, veldu Kjarnafæði. Ný útgáfa á Stólpa 2015 komin út. Í gegnum skýðalega Stólpa hefur þú aðganga bókaldinu þínu úr hvaða tölvu sem Nánar á stólpi.is Prófaðu Benetta Sport fyrir aukin árangur. Eykur úthald og orku við æfingar, hjálpar vöðvum að nýta fitusýrur, dregur mjólkusýrumyndun og stuðlar að hraðari endurheimt í vöðvum. Fæst í apótekum og heilsuhúsinu. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra og hjá mér Haraldur og Reginn frá Fíbra. Eruð þið búin að stofna formlegt fyrirtæki? Já, já, við, þannig í tókstöðinu voru þar, þá hérna, fenguðu við fína aðstofu hjá KPNG, bara flott fyrirtæki sem að sáum að gera alla samninga fyrir okkur, hafa við stofnað fyrirtækinu og sérum bókaldið, þannig að það allt saman á hreinu með það og sérstaklega sko líka samstarfssamningur á milli við, okkar já. Og já, þannig að það verði engin ágreiningur það að setja meir sko og hérna en hins vegar valdi ég teimi sko með nokkar til að segja það já, miklu, já hverjir það, í teiminu? já, það hérna Haraldur og það Helga Hinnsdóttir sem hérna hefur kennt teimisfræði í við nokkra háskóla og í háskóla og í hérna við Landspítalann. Og það skiptir alveg greiðinu máli. Ég vissi bara þegar þetta ég var að fara á fyrsta kynningafundinu hérna í þástöðinu hjá Rúf og Safin, þá bara rann upp fyrir mig, ú, þetta stórt mál, sko. Og ég þarf að vera með lið sem að ég tilbúð í svona mikla vinnu og hefur eitthvað til málan leggja. Og þar með tók ég Harald inn í og ég tók Andra Þór Gunnarsson sem veit allt plast og útvega með allt það sem ég vantar af plastefnum og hjálpa mér að finna rétt eiginleikann á það sko. Og hann ástríðumaður í kompósitt
og hérna við fjögur stofnuðum þetta félag hjá KPMG og eigum það alveg klárt en við erum ekki byrjað að framlega það þá en við erum komin með mótin í Borgarnes og erum búin að fá þar 300 fermetra sal Já. Og í hliðin á þeim sal annar 4000 fermetra salur þegar við erum búin að þrókur já og svona kunnum að gera þetta allt saman og svona bara fjölda framlega þessa einingar að þá færum við okkur yfir í stærri sal og þá kemur verði niður já. Og það náttúrulega draumurinn að lækka byggingkostnaðinn umtalsvert já. En þið búin að fá einhverja styrki í þetta eða sækja nei við erum ekki búin að því við erum bara að sækja sko já hvar já en við hjá Rannís eða nýsköpunarstöð já og hérna ekki nýsunni hérna hvað heitir það tæknirónu svo tæknirónu já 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 er þið búin að fá svar það nei við erum að bíða eftir það var nú hvað 3 mánuðir hérna umsagnatími sem er núna já svolti langt tími sko bíða og spenntir já að fer illa með tæknirónu sko bíða en það segja manni nú þeir sem til þekkja að það taki nú oftar en eina adrenu að þeim til að fá í gegn en við erum nú vongáðu við fengum gott fólk með okkur til að gera styrkin Já, mjög fínt En eru þið hérna, hvað þurfið þið mikið fjármagn til að byrja? Hvað viljum við bara geta kert rætt sko Já, það fer svolítið En svona til að byrja með Við erum að sækja þarna 45 miljonir og hérna en við erum í góðum málum hérna upp í Borgarnesi á Loftorku og hérna eða kæmi einhver og hérna lét okkur fá 20 milljónir upp og þá væri þessu hús bara á góðuna marka bara mjög fljótlega sko. Já. En eftir hana toppstöðuna fenguð enga svona fjárfesta áhugasama fjárfesta til að koma Já, að verkefni? Já, það má segja að Loftorka sé svona afspringja því sko. Já. Já, Arion banki kemur okkur saman og segja ok, kannski hafði því áhuga að tala saman og okay. Það hefur komið ljós að það yrði alveg gríðarlega góð samlega áhrif að tengjast þeim. Þeir eru með verkvæðing til dæmis sem að kunna að rekna þetta með allt miklu betur út heldur en flestir aðri, það ekkert margir sem kunna að rekna þetta út. Sérstaklega þegar við förum að búti í blokkina sko. Já. Já. Og hérna þannig að hérna þeir eru með þannig mann innan sinnan. Og svo náttúrulega eru þeir að framleiða einingar hús og þekkja það ferli þannig að það, og þeir skilja hvað við erum að fara að gera já. Og það má segja sko kannski að við búinum kannski ekki, erum ekki alveg komnir nógu langt eða vorum ekki komnir nógu langt strax eftir tóttuðina til þess að fá fjárfesta inn akkurat að þeim tóðumabandi það eru svona ákveðin hlutir eins og með einkaleyfi sem að manni finnst skipta máli og svo leir sem að gerið fyrirtækið að sko í raun og veru meira virði og maður svona hefur verið tilbúin að bíða svolítið eftir að komast yfir þann þröskuld til þess að svona geta verið í betri samlífsstöðu gagnvart utanakomandi aðilum. Já, en þið bjuggu til frumgerð að húsi hérna eftir í toppstöðinni. Já, já. Er það til ennþá eða? Já, í einingum. Ef við tókum þeim sundur sko, allt maður stækka aðeins. Og setja saman og klára það allt. Það var ekki alveg, við bara tiltum rúðanum í og það var ekki alveg frá gengið þak, ef maður ætlar að gera það bara. Já. Og svo bara setjum við klárum það. Já. En komum margir að skoða? Ótrúlega margir. Alveg bara sko örtröð fyrir utan þarstöðina. Og fenguð þið einhverja pantanir á eftir? Í raun og veru fenguð sko fullt af vandamál eins og ég segja enn og aftur. Sko. Við erum ekki bara komnir í það aðstöðu að geta að fara að framlega akkurat núna. Sko. Ég er náttúrulega búin að vera upptekið við að klára bát fyrir norðan. Sko. Og við þurfum að vinna allir saman að þessu til að láta þetta halda áfram. Já. Og það er svona ýmis smáður, ég var að því hvernig við framlega um þetta. Það er ekki komið alveg át reynd. Sko. Þegar við gerum við hérna, þetta fyrsta hús að þá bara rukum við þetta, vorum ekki að mæla hend mikið eða hérna, bara klára þetta, að gera svona, láta þetta verða veruleika á 6 mánuðum, geta sýnt það. Það er kraftaverk. Já, bara búa til fyrsti frumgerð og sér. Já, það var eiginlega máli. Og þá má eiginlega segja það að þetta að taka þátt í tóttuðinni ítti okkur
sko, miklu lengra heldur en við hefðum verið komin í dag ef að við hefðum ekki tekið þátt í því. Sko. Nein, alveg þessi... Svona pressa. Já, virkilega mikið pressa. Já, þessi þáttur, sko, hann alveg að fá svona fljúandi start, sko. Já. Þetta er alveg gríðalega mikilvægt og hjálpaði okkur að vera sko, fókusur á það sem hann að gera og vinna okkar vinnu á alls konar vikstöðum. Og gera sér grein fyrir mörgum atriðum sem að maður hefði kannski ekki hugsað úti ef að maður hefði ekki tekið það til. Bæði varandi markasetningu og svo frammeðir. Sko. En hafið þið hugsað út í til dæmis hóp fjármögnun, svona crowdfunding með þessu? Við skoðum það, en eiginlega var sko, okkur álagt frá því. Þetta það stórt dæmi að það væri sko, sniðut eða væri eitthvað afmarka verk sem vildi gera og vildi smíða hús fyrir einhverja ákveðna hópa eða eitthvað svoleiðis. Miklu fólki, sko. Já. En það geti líka verið bara, þú veist, að koma upp fyrstu mótu með eitthvað svoleiðis. Já, við eigum fyrstu mótu, sko. Já, við erum búin að útbúa. Já, já, það er klart. Já, þannig að eitthvað vantar bara að komast að stað eða fyrst að byrja já, bara. Já, við erum, einmitt þessi flutningar að tefja í raun og voru svolítið fyrir okkur. Og á meðan við, sko, hann má segja, sko, í samanburði við það sem í Borgarnesi, þá hann bara í bílskúr þarna á Sauðárkróki. Já, bara með það, sko. Það bara, ekki það stór aðstæða sem þú þarft að hafa þú ert að fara að gera svona í einhverju skala, sko. Og þú ert að losna, semst, frá Sauðárkróki? Já, ég er að losna það, sko. Og hérna sem komið mótin í Borgarnesi og það bara, ég er að skera á nafla sem ég er að finna orðan. Já. Hvernig þessi veggur öðruvísi heldur en steinsteftur veggur? Já, það svona ef maður horfir á vegginn sem slíkan, að þá náttúrulega stóra breytingin að það verið að taka 180 mm steinsteftur sem eitthvað svona þykkt og skipta því út fyrir einhverja 6 mm, 3 mm hvorum megin að dreifa plasti. Já, þetta er þá eins og það sem snýr út. Þetta er ytra breyting sem snýr út. Og síðan erum við með einangrunna og raun að vera bara einangrunnin að má segja svo reyja kalla þetta sko þetta hérna hús úr steinull sem klætt með trefjaplasti. Bæða utan á innan. Utan á innan, já. Og í hólfum. Og það hólfað af, þannig að jafnvel þó það komi gat að utan að þá kemst vatn bara inn í eitt hólfið og er ekki að skemma út frá sér ef út í það færi. Já. Og það auðvelt að gera við þetta ef að það kæmi gat á utan. Já. En við erum búin að vera að berja þetta með hömrum og nýðast að þessu já. Og þetta virkilega sterkt efni. Mm-hmm. Kosturinn við þetta líka sá að sko, ef þú ert með steinsteypu, að þá þarftu að verja hana að utan. Mm-hmm. Út af bara veðrun frá regni og svoleiðis. Já. Þetta þarftu ekki að gera. Mm-hmm. Er nánast viðhald frítt. Menn eru búin að reynslu þarna með húsið í Þýskalandi sem er orðið 48 ára gamalt. Það búið að háþrýstu þú að það sex sinnum. Já, er til eitthvað hús í Þýskalandi sem er úr svona efni? Svona trefjaplasti, já. Já, ok. En það hefur ekki þessa einangrunar uppbyggingu sem við erum. Já, það er munum ykkar mjög, hérna... Hann vantaði þessa einangrun. En þetta ítrabyrði sem við erum að nota er sambærilegt við það sem hann gerði. Að vísu eru efnin í dag sterkari ef eitthvað er. Miklu betri. Og betri, já. Já. En síðan eru við að setja sko, rafmagn og vatnslagnir í grind á milli hérna trefjaplassins og síðan gifsplötu sem er ysta lagi sem snýr inn að þér það sem að þú hefur að þér inn í húsinu er bara svona hefðbundi gifs veggi eins og menn þekkja úr bara venjulegum húsum. Já. En þú ert ekki að fá plastið raun og að þér heldur ertu með hérna lagnagrindina og svo bara gifs. Já. Þannig að þetta er heilmikill já, þetta er áhugavert. Og það er annað sem að svona maður fór að skoða þegar þetta var að steinsteftu veggur að með sementinu sem er það, þú þarft að flytja inn allt sementi stáli sem þú þarft í veggina líka er allt innflutt og svo er bara magnið ég held að þetta er innan við 5% af því sem að steinsteftan er já.
Og það þýðir bara það að kolefnis sótspor veggjarnis það ekki nema 30% af því sem að steinsteypuveggur. Já. Þannig að það að koma mjög vel út. Ég ætla ekki að fullyrða að þetta sé umhverfisvænt efni. Já. En þetta stendur sem sagt miklu betur heldur en steinsteyptur. En ef einhver keyrir á Já, vegginn, brotnar hann eða hvað? Það bara ringið mér, sko. Og ég saga út skemmtina. Ok, setur nýtt í staðinn. Já. Þetta þá bara einhvern veginn brætt saman? Já, bara lína því. Það þú sér, sko, ef þú bara skoðar bát, að þá eru þeir allir búinir til úr einingu. En þú sér ekki samskiptin. Þau renna alveg saman og þetta sama efnið svo þetta nota í límið og efnið í trefjaplastinu sjálfum. Þannig að þetta binst mjög vel saman. Já. Það sem kemur sko samrunni Já. Og lekur aldrei. Þetta þið algjör bylting. Já. Við teljum það innanlega að bæði líka kostnaðlega Já. Og við sjáum fram á að einingarnar þær eru verulega léttari heldur en hefðbundnar einingar úr steinsteypu til dæmis. Já. Þannig að tveir starfsmenn geta í raun og veru sett upp hús svona einir. Já. Því þetta eru það léttar einingar og það eru auðvelt að færa þetta til og koma þessu, stilla þessu. Og það kostnaður í því. Já. Hérna, hver ykkar svona framtíðaplun? Allt hefur að markað með þetta? Já, sérstaklega. Í löndum þar sem miklu jarðskjálftar, þetta alveg rakið þar, sko. Aha. Já, það alveg gríðarlega, hérna, mikla sveigjanleika til að, hérna, að þola, hérna, bylgjuna í, hérna, á jörðinni sem að hússtendur á. Og það bara hristi sig og í lagi vakti, sko. Já. Já, það var mjög áhugavert, sko, þeir gerðu í HR, tókuðu svona einingu Já. Og brutana. Og til samanburðar voruðu með sko, stiftaflötu. Mm. Og það sem gerist þegar þú tekur svona stiftaflötu og beygir hennar nógu mikið, hún brotnar eftir ákveðið álag og molnar í raun og oru. Mm. En þetta hangir saman á glertrefjunum. Mm. Þannig að þó að þú, eins og þeir gerðu, þeir brutu eininguna einu sinni, og svo gerði þeir aftur að brota hérna prófa á sömmeiningunni. Og jafnsterk. Hún var jafnsterk í seinnarskipti sem kom verulega óvart. Þannig að hún virðist auðvitað eftir að skoða þetta betur. En maður sér ekki annað en að þetta hljóta henta mjög vel í svona aðstæð. Þetta frábært. En því miður þá tíminn okkar búinn. Og ég þakka ykkur bara innilega fyrir komin og gangi ykkur sem allra best. Takk fyrir kallar fyrir það. Og ég hvet ykkur endilega til þess að fara inn á heimasíðu fibra.is og kynni ykkur nánar verkefni og sérstaklega ef við viljið leggja þeim lið í fjármagni eða einhverju. Já. og ég þakka fyrir í kvöld, við sjáumst þetta viku, verið sæl.